Mwancho muligereria bwegeta seni kia Ndizi TV chitarikini 15 mutinyu kianda umwaka bwechiri Ibere na 22 chinga kibano ne aliganire kurugaiga ase studio nkumanye asenchera yobwenge na raliaya agendrete gokoreka ime na isiko yorogongo rwa Gusii nonya nkenya yonsi ritkolia lero oinyore bona abagavana babire kurwase county ya Mombasa ne county ya Kakamega mbanyara ko bagotianiwa omubasorero eligo chaka bene emirimo yabo buna abagavana Abdul Somad Nasir nkrose county ya Mombasa Chinga Fernandez Baraza ngorwase county ya Kakamega akinraende lituko lya igoro omokonyi bwo gavana krose county ya Baringo Aselieta Charles Kipng'ok na nyartko bakagusirio bogima bwae Chinga kiarenge asendege imeyegetie kenene gya Jomo Kenyatta International Airport Chinga kibono asinyetwe kweyana boikiranu ayuniga ene kiwe no mugavana bwe county eyo ya Baringo Benjamin Cheboi inyora bachoro gwetera sekiama kia UDA eliokwira serikali ye county ya Baringo nigotokuganeria eamate ya Nyagusira Nyasaye anyarko kuba obolemereria Chinga kicho abagavana n'abakonyi babo nigo bagendrete kumirana se county ya Mombasa eliogo chaka amaigelio ngana kibawo chigo chake meremo yabo ekerobono banyorira serikali enya ya Kenya kwanza eyeteneneire nomurayo moya William Samuel Ruto ayo ngati yali na kwaleganeria somo basobono nkwirana ndase keke kerebosio egera toimanye asenchera yobwenge korende tobwati wethera senchera ye mitandao Ndizi TV News Digital abonensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na ende nabogo tweet @Ndizi TV News tobesa gusuka nkwira nande asegikeke kerebosio ngi ontita no lya tokubwatera na komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta ekero toko yachaga korwa soboga tagati ibo mochobo songo ekero lituko lya lero aboroki wabanyariko bagosie kachiskuru na koira nanka asomotimo komoke asetamu ya kabere bona bonjoro lya korwa sekta yobosombi nigo besokirie na kolera ligoli rinene lya maguta nyora maguta ya petroli ne diesel na nyariko bakago kino botko kiera lero maega yekiombekelia gya EPRA Energy and Petroleum Regulatory Authority komentari goliria petroli goikase kerengo ge chilingi emeronge bere nigo boigo bakwanire igoro yo goichorerana wechigari asubuga tagati bumucyo bosongo asamarieta nengoro kwandru isaboke ege ntongo kwana zeri tukoria lero ntobwato bokongo bwechigari amaguta mentire abana baito ligori lya kinire igoro etoko sabesa la kanyo ndiri ya kwanja eira ni amaguta nsepi elikirege ndugeto so uchumi edo ya Kenya era arokana buya bona ntwa ndo bamatatu etokorera kwa sababu twasinyu kobeka na abiria kigarime egeto sabesa la kali anga eri ya mangana yu na inde bamanyanga kya bantu bakitobona ntoko batimbu ati amanga etoko saba omorembobe bana liuru siro kuruotamba dokumenti nebe ya kongire mono abana bona basumbukira abana baproject abata komenta rukibeze saguria maguta serikali yari wanja tokeri gakia maguta ebintu bya kongire mono ndagere yakongete kerege abana abasumbuete titukori yare ero bonjori bokongete chigari chiburte saguria maguta amente te mono abata bara abange bone chibesa mbabu ati uchumi umire bone te chikoma mono so mogambeta kero kogoso bisido konya gakia menyi korwa sekenyoro kya Nyagenke abo barangene skuru yoboroso ya bendera egotoka se ward ya Magenche imeye bunge ya Bumachoge burabu county ya Kisii bona nigo beso kire na gukwanera emechando bagendete gwetera buna abamenyi korengana na barabu nigo banyariko bakoba asumosunte asegeka kemya kemingi bono abuo korengana na barabu abange babo bagendete komenya asogotumeka ebibeya ase ogoteba mbana kubekerwa estima asegeka kemya kemingi bono
Amalieta ngoro kutauti bosoro kurike nyurukenya kenke ya bendera twamenyira emyaka emenge kurichikure jaja gitu gwakwa twakire atomenyete ninko ime nambe ya muntu anyakorora stima na beranga ase sukuru yetu ya bendera lakini ndonyebwatie semeji muchumbe twajorete otororera mabira stima ntubwatie stomenyete igone biriro tole muna banyagenke ba bendera omoriro ntobwati nore transformer ngene sukuru lakini moriro ntobwati goche se tore kenyoreke none sukuru moriro yito yororo torikororeka abana baite bachandike tubakomoki saa 12 lakini baganya paka bwa saa 1 tune ibeya tokorora abantu bandi bagwate stima ntutomete se ibeya imi ndikaintu gose turenyone ntubasense ya abantu bali bainyoyi lakini twatwarira obumokongoro obonge korutwa kine twarenga abana ntu gento gekorukwa estima ntuanyakorora estimera obisioka kengana bali muboga babekere asengi yogo chache chisimi kyabo ebirasime stima teiyo bono gaigase kenyoroge nonde ensinyire ngakinkora mbari nyone stima yengikere esukuru etamenyete nera stima no era ngensa ere amagora atatu lakini stima yigera ali omufano etransforma gebekiro itabwatimiremo no nyene esukuru yenyene etransforma yigebekiro aro omorero kangusoka bekwa bisi no ne birasi ebinyene mbibwati stima iyo pali bute kororeka se grasi ntuanya korora stima na maje ntubwati ogugu twakwachikura ngaigwachete obadia arati mutagoja mutokonye kakimechandeye mutubike stima gose mboga ndatometo sin Tanzania mutagoja mutokonye kaki gotomogete senginje yokanda gotija likorira iga likorwe skuru asabana bagweta amache gaikire ekera giteke moche nigete niga kobochara chinguru chinene mono boni otoimogete otage totiche likorie lyo Chingaki echibono enseme y'abamenyi abo nigo boigo baburirie abarai banyarwa bagochoro korwa se bunge yo gati yabo omorai gosomo bunge bwenseme yo Engineer Obadia Barongo gochamo na barai bande eliko baikiraneria amagenderero anene amache abokorengana n'abasubati batebire bakorusia asa tambe kigima nabo igo chipara chimbe ase enseme yo ase basabire bono goikiraniwa amagenderero elio nabaro banyare ko babakogokera ogwaka kwabo ekura ali ntobwati omwana yakogira kabotuko twabogoliga twatera ligo twakera ase togokanya gitali omwana otunyori ngake bano togokonyeka Obadia gochigo twarere okatweta igatoka kwera makori tokakuetia na gugu asokale Kaka makori ayega mune para yali meturugora iga amajo sipinyomba mwana agoja enyomba yali mei iyo kubanga yomoja koiwa inde moyo na abana amadengejo iyojete nkaboka kaikarasa kabori ngatika ndora muna nkolimera kon ngenda ndo mugima abagambi baito gagitororera amabera nande tobogorerie mesigo nyasaya abakonye togendera bosio na indu basentora bebendera ige gochi etogocha gukubana totarara bora bubonde buno yo minto mwamsi ogugu na rirete na ruete kerero na toeta amache omuinjini agatotijero roche lakini rocho rundo iyo twabogoiria amache igo twasambire ne chibunde togochirochare twache kubogoria amache twaikere chibunda twaoniri bone metutu ogwetweka oroche atoticherete ataeto moinchini mache tayo otogotija ne chichuba amacha manyakorrekana ichora nande toro musangirikana omonge bwa bantu otigana nayo bono mwanchi murigereria nigongo koira wikase county ya Mombasa abwaso governor omochore Abdul Somad Nasir anyare ko bakagotiani wa bene na kobo governor bwe county ya Mombasa abwasalire irayo gocha wikirania onsi buna governor gati yabo koirania gosekoreta magenderero na monchorio amange asensemeyo inyora abacholi obuni go bwatenenetigwe ase gose chitariki kyando mutinyo 5 na 3 ko bwatekana no kuburukana kwa masakara yo gwakachikura ayobona korengana no munyakero gubwikyombe ky'abacholi ne chimbebe IEBC Wafula Chebukati agasukwe bosio abacholi obwo ikachitariki 20 na kyanda omutinyo 5 na 3 abwase Abdul Somad Nasir achorwa koba governor bwe county ya Mombasa. Abdul Somad Sharif Nasir, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Mombasa County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya,
without fear, favor, affection. Tinga kichuvono asumurubiri yogotiani wa kumo governor we county ya Mombasa Abdul Somad Nasir nigabarai ao gatia bokoro asobo mabwazimio la moja one Kenya banyara ko babagwe ikirana elyo kwenekia ogotiani wa kwa ya gatia bono musubati Martha Karua yoro muraiwe kia makia nak Kenya nolyo mwabo Stephen Kalonzo Musyoka yoro muraiwe kia makia Wiper na ndoro mabwazimio la moja one Kenya tigango tuligererio roboti urunga na Kalonzo Musyoka aikirana na kwariganirwa ase omusangerekano yokoreka segeti kia mamangina ime county ya Mombasa. Viongozi wanaendelea kufika. Karibu sana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Karibu sana. Kama Vice President, karibu sana. Anakaribishwa hapo na mwenyekiti wa kamati ya wapishwaji. Karibu sana Mheshimiwa Kalonzo, tumefurahi sana kwa uwepo wako hapa Mombasa. Karibu sana DJ. Nomo governor we county ya Makueni Mtula Kilonzo Jr. niga motogiri muraibwense omoja Dr. William Ruto ase kirenga bwate ekia asaba Kenya anena sokwene kyabuna nkoletara moncherulio ase amagenderero ao asaba Kenya ati abono gocha koligereria erigori irio boyo amo nebintu byobotumeki ase emegondo naboigo koligereria uchumi yense ya Kenya abwasa motogire kigima na goteba mbachi kubwaterana amo ne serikali che county ya Makueni kereye moyabo aso gwikerania endoto ya Dr. William Ruto asaba Kenya asegeka kimya ketano erebosio. The President of the Republic of Kenya, former Deputy President, now President of Kenya, Honorable Dr. William Samoei Ruto on his election, and also say that I was particularly impressed on his comments about the release of funds to counties. As we speak, counties like Makueni have not received their release of funds since June of this year, and therefore I welcome his comment on first the release of funds. Two, I welcome the comments of the President on the transfer house functions. That is a function that has given us tremendous headaches when I was sitting at the Senate, because a lot of the devolved functions are still housed in terms of resources and the functions themselves in departments in the ministries in Nairobi, yet those functions have already been devolved. On the subsidies, I welcome his remarks about the subsidies, but also want to say that the subsidies on fertilizer should include subsidies on seed, because whilst he has recognized, and which is true, that Makueni alongside other counties are suffering from drought, and we expect short rains. In those short rains, the government of Kenya should release subsidized seeds so that we can grow the fast growing crops that we can do in about a month or so, in the month of October. So that whilst the big farmers who need the subsidized fertilizer in the bread basket of the country, which is the North Rift, then the people of this southeastern region and ASAL regions particularly can get the benefit of subsidized seed, subsidized fertilizer, and alongside that, I welcome the idea that we must sit down with the national government to ensure that we mitigate the drought that is already hurting a lot of people. Wikira bono mwanchu muligereria ndocenga nongo ikira mwerio asamangana maya senchira yo bwenge Chinsa Isano na Ibere kolende tobaisa gosuka ekiagera chikoraga Chinsa 10 chamarogo bobono no cheko ya nyora yo amana yanda mange asenchira yo bwikira numbia mono mwensi bali mogenda tokotobwate wethera senchira ye mitandao Ndizi TV News Digital abona nsemo ya Facebook na bayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na bali mogo tweet to wakanga mbia mono sana agati abali batumira wethera asenchira ya Facebook ndochenga Bernard Nyairo agotebanga nagenda tokobwatia mangana maya na bali mwensi mwagendera kuligereria togwakanga mbia mono kigima mobaise gosuka eyereno nero Ndizi TV obwansu bwo Gusii ule tobwaterana komo asense moye bimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta na inchena ko yaletera asenchira yo bwenge nigonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.
obwensu bw'omugusi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia